Pinila so video lang nali tumhana ki wan pila bangke Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department hin pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK sin nang wan piglo nali tumjong si labangso Voreng Avarsai nali jogdun ikji pulo tangte la so video bang nali tum kicheng pen kijudan kilang nang ji labangke kenang sotlo nali tum la so YouTube channel subscribe kilang pute subscribe iko la pen videos tami nali tum share pon ikon tanya non patiek pen Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department hin pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK le ang ton pen alam lang pon lonang la pen chethan pon lonang Karbi Anglong Autonomous Council mate Transport Department hin pen tami da advertisement mate Voreng Avarsai aparman kapiklang pon do la pen labangso Voreng Avarsai kapiklang pon mate advertisement alu da kapiklang pon labangke idam tang 17 July 2025 arni si advertisement alu bangke publish pon iglo la penali tum la advertisement number ta theklongji la da ke tok pon dolo la pen kopia Voreng Avarsai si la da kapiklang pon ma la so puthak non chithan pon lona la penali tum jong si jogdun igji pulte la bang so video la ki kicheng pen ki jut an nali tum kilang nangji la bangke kinang sotlo la so Voreng Avarsai panali tum jong si jogdun igji pulte kicheng sinali tum la standard form tu nangji standard form nali tum fill up ignang po la pen Karbi Anglong Autonomous Council along dams nali tum council receipt mante la money receipt 10 rupees sika cap la bangke ST SC OBC a candidate atum panlo la pen 20 rupees la bangke general categories atum panlo la pen kaduka wepen ladak apus kapiklang pon la bangke 18 an drivers apus kapiklang pon do la pen ladak puthot kithak pon ta do thulang HMB la pen LMB lai kithak pon do thu so aputhak stamini ni nan phan pachini pon ikpo la pen application ka receipt ponji la bangke itinar ni pen si receipt pon iglo la pen last date la bangke la so chiklo 31 July 2025 an si last date lo la so aprang jong sinali tum jogdun example te prabjin pen jogdun nang po la pen the date of Viva Walkie interview will be announced later on through local newspaper and there will be no separate communication to the candidates in this regard. Mate Viva la pen interview aputhak kapiklang ponji la bangke local newspaper long stame long exi la pen Karbitis 2.0 so YouTube channel long stame nalitum la so update bangke long ponikpo tangde non apus kon an sidak kithak pon malata kelang nangji ba kachini nangji la bangke kinang sodlo number 1 long technology nalitum driver HMB contractual lapen isialam labangso Voreng Avarsai labangke contractual side las nalitum claim clear labangke nalitum ninghang lo lapen dak HMB driver HMB labangke heavy motor vehicle mate la gari motor ake the jo la kiweg latum afan stame dak idan dak apus vacancies kipi pondo lapen Voreng Avarsai laki grade 4 lo lapen salary nalitum dak 9277 an nalitum long pon exi lapen number 2 long labangke LMB contractual mate light motor vehicle kiweg atum afan dak bangke apartment kipi pondo last time grade 4 lo lapen salary nalitum dak 9277 rupees an nalitum long pon exi lapen kaduka wepen dak LMB lapen HMB pen pangrumpet pen dak itinan apus kapiklang pondo lapen puthona litum dak lang pontuno number 1 long driver HMB mate heavy motor vehicle heavy pulotela dumper ason truck akithe jolai kiwek atuma phanlo labangke lapel LMV pulote light motor vehicle mate gari asumar akar jang lai kiwek atum aphanlo asinale tum jong si jogdun ji pulote prabjin ben jogdun ingon kadu kawe pen dag 18 an apus kipi pondo lapen nale tum jong si jogdun ji pulote putho dak kachini pontu nang ji takina sotlo
age limit labang ke nali tum arta jong si 18 pen 18 lo pulotang te jogdun long iklo lapen ki ong nai lo dak 38 years arta tum labang ke jogdun long post tame puthot dak age relations tame kipi pon tu thula labang ke government arula tenglo ST hills atum pulotang te ST atum pulos dak tang te 45 arta tum stame labang so Voreng Avarsai labang ke jogdun long ikpo lapen documents copy piason si kinang ji la tanali tum dakpen ka chini nang ji kinang sorlo documents kinang ji labang ke cell attested copy of all mane ang to na documents ong tanali tum amen cell attested chipidun thainak po kinang ji labang ke birth certificate caste certificate lapen driving license nali tum ardeng dunang po driving license sabi pulotang te la so Voreng Avarsai labang ke nali tum jogdun ting anang ne lapen driving license do chota chokche gari stamina ni tum vek thek nang po jalalo lapen photo pakni nang po lapen nali tum la standard of form labang ke fill up nang po jalalo lapen number 3 long ke tokpon do tulang application may submit by addressing nasi ke jogdam nang ji ma pulotang te ki jog nang ji adim stame dak tokpon adlo office of the executive engineering and Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department DFU mate la transport department office long dam si nalitum jogdam nang po lapen dake tok pondo thula all application in the standard form must fill up properly and complete application shall be to be submitted with the requisite documents incomplete and late receive application will be rejected without assigning any reason thereof lapen la son nalitum la standard form ka fill up hot stame choklim pens nalitum details son anta nalitum fill up dunang po bate tok dunang po lapen documents tame alang litum ke hang ana documents labang ke pinang po lapen kopine jong nalitum kichok che dag form ka fill up hot kichok che pulte alang litum ada form check po lapen alang litum reject pon ik po jalata ladak tok pon no lapen Kacharli ang deng labang ke dak tok pon pe kacharli ang deng nalitum class 5 le pass ta chok class 1 le pass ta chok sitame nalitum along labang ke driving license tu nang po lapen gari stame akethi baso stame nalitum vek thek nang po jalalo asi prabjen pe nalitum jong se ninghang pole jogdoni go stame Voreng Avarsai labang ke under contractual under nalitum dak thek longji contractual pusidak topono lapen salary stame nalitum thek pon longji 9,277 rupees ang sinalitum chiklo izon along long chodi asi ninghang polte nalitum claim do ningon jogduni kon lapen gacharli ang deng aputhak bandak tokpon pe stame nili kachini teng pulotang te nalitum class 8 ba class 5 le class 1 2 le pass on chok stame nalitum long driving license do nangji lapen ki jogdam nangji adim nalitum nar juwer titi ko sodim si jogdam nangji ma pulotang te di fulong lo dampen jogdam nang po transport department office on dampen sinalitum jogdam nang po lapen nalitum damun e pustami nane post office long pen nalitum jogdunji stami alang litum dak accept ponji stami apora ting pensi le nangji jongsi la last date date par date pen jongsi nalitum la application form le rong pulote labang ke alang litum accept pon pe pita last labang solo along commission pon baki tok pon labang ke do lalol last video nalitum share ikon Karbi Anglong aras tami palang ignang lapen pachini ignang lason update mate lason video na litum kilang long versi afan laso YouTube channel labang ke na litum subscribe ikon dome thak me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do anfan stami nilin pen kardom